nyobain ayam kocak. Jadi karena jauh banget ya, nggak ada di Bali, jadi sekarang aku mau nyobain versi buat sendiri. Karena resepnya udah ada di TikTok, jadi udah kita cobain lah ya. Itadakimasu. Ini pedasnya tuh kayak lebih pedas ke saus gitu guys. Sebenarnya kalau pedas sih nggak terlalu ya, lebih ke manis gitu. Kalian harus coba.